Diego hamu ma'au songonau namanigo Kristus alai hupuji do hamu ala satok di ingot hamu au jalahot di tiap hamu aturan songona hupasa hati tu hamu alai nai mamboto muna di gohaku Kristus sido ulu ni ganuk bawa ido ulu ni ganuk bogu alai bata do ulu ni Kristus si nasa bawa namak tahuruk lau maktangiang manang manukekangi mangalai uluna alai ganuk bogu namak tangiang manang manukekangi so dihukumi uluna dilia di uluna alai tu doson najid nampak do nasida ala ai molo so dihukupi bogu uluna atena ma dikustingi alai molo nahasas di bogu diustinga manang jinabak dihukupi matong anggo bawa dang pola dihukupi uluna ai suman do hasang apon ni debata do ibana ale bogu hasang apon ni bawana do dada sia bogu bawai sia bawa do bogu ai dada ala bogu tak topa bawai bogu do ala ni bawa ala ni patut maksahala do bogu ai atas uluna ala ni aka sugu-suguani asal mati bagas satu handi nasida dada bogu sopa dohot bawai songoni nang bawai sopa dohot bogu ai mak hagogot bogu siot bawa lau songoni do bawa siot bogu alai sende bata do saluhut nai tibang hamu madi hamu manang natama bogu maktangiang tu debata so dihukum yuluna dah nang bako hian magmudau tu hamu uang tama di bawah magobuk kacang dah hasang aponi di bogu magobuk kacang ai obuk na kacangi do dileho tu nasida bayan pangukupi alai molo adong nagiot magbada di gohana nangi adat di hami nang di akahuria ni debata be alai lau mangurut na mangatu adong do nasoho halason nang dang makokon tu nadengkan pakpunguan muna tuna wado pak jolo hubege jalahu pak tutu ideba maborat hamu cupa pakpungu dang tak bahas wadong di tonga muna pak boratan asa tetap pakoha natau di hamu jalan molo makpungu hamu dada natutu songon namangaton pak pada ni tuani hamu adi namangan hamu masih sokosi panganon nabe kabe mali nasada mabuhan nasada naswadong do jabu muna asa disiamu mangan jala minum nahudo wahamuna di huriani debata jala di baila hamu aka pak hahurangan ahama do honokku puji aku do hamu dan ku puji hamu disi aisian Tuhani do hujaro jala upasa Tuhan ya Tuhan Yesus dibongi usu takjehi gimana dibuat dogoti idok mauliate di ponggol 5 las idok ma dagi kudoon nau mokop hamu ulah hamu mai pain pangningotan diau lasongoni ma nang panginumani dong salapun namangani iya hatana pada nai bagu maun di bagasa mudagu ulah hamu masongoni pain pangningotan diau kanop diinum hamui ai kanop di pangan hamu koti nasongonon jala diinum hamu sian panginumanon hau mati ni Tuhan ni do pina kita muna disi kasih kasago ibana asa molo adong na mangaton koti jala minum sian panginuman ni Tuhan ni sian nasotau pasala do di daging do ni bundak ni Tuhan ni adi tak kasih jolmai ma dirina dompei asa di pangan sian koti jala di minum sian panginuman ni ai molo so di pangan daging ni tong do di pangan jala di minum ido mangalap huhum tu dirina semagite sian na mangan do na minumi alani ido bahen togop nagali jala na maksa di hamu jala nania naung modom alai molo tau humi dirita dang si humonita alai hona ajak rohita akan nani umani Tuhani
asa unang huna mamagoni tagap tokot bukti pion. Tiba hini alia kadong aku masih paimaan mahamu asap angko makungu hamu lau mangan. Ngoladong namari dijabun nama ibana mangan. Unang gabi humpak pungan muna. Tung pego au asa watu akan asingi.